Baby. Yes, dear. Baby. Yes, dear. Where's the food now? Your food is there and I drop it with water. Ah, come, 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 come on, come on. What type of plane is this? This man too like wahala. Oh, yeah, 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 yeah. What now? Oh, bring the food. Where is the food? Ah, I drop food here now. Ah, with all the water, I drop food for you now. Ah, am I dreaming? The food was there now. Okay, who carry the food now? Bring am now. The food was there. Bring am. Na you wey I carry the food put na here na. What type of plane is this? Which kind thing? I don warn you, warn you. Na you dey always tell me say make I dey put food for here. Me, I no get for my own house again. For my own house again. Na so my grandpa, my papa, na here they dey chop. That's why I put the food for here. Okay. Abeg, who carry food for this compound? Who carry food o? Oh my God, who's count? Ah, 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 oh. I put the food for here now. Wetin wan come turn me to mad woman again? No, no, no problem, no problem. Na here I put your food now. No problem, no problem. Baby, your food is ready o. Come and eat o. Okay, I'm coming, sweetheart. Ogbagada, wetin I do? People no dey come shrine again. Money no dey enter shrine again. Ogbagada, e be like say you don fail me o. Which kind thing be this? Eh? Oh, e be like say the talent wey you give me, e be like say I go dey use am dey thief now. I go dey thief now. Yes, I go dey thief. I go dey thief o, because, ah, yes, that woman don dey cook, don dey cook rice, jollof. Omo, I wan go now. I go disappear, go meet am, carry the thing, come back, come chop. Nobody come shrine again. You understand? You think say you dey wise? Uh-huh. See rice for here. Hi. Now, wow, this one na jollof rice. I don't say my, I dey send jollof rice. Jollof, man, test am. Omo, whether e sweet. If e no sweet, man, go another place, go thief. See, man cannot gree pay me for my shrine. Make I dey go house to house, dey go dey collect their food chop. No sweet o. Hey, hey. It's small, but I go manage am. Uh-huh. I don collect the thing come. Make I chop. Ogumagada! Oh! Your pikin don see food. They have left. Since people no gree come shrine again, na the latest update be this one. Na to dey go people house, dey pick their food one by one. Make I dey chop. I no go fit be your pikin, make I chop, chop, hungry kill me. Abeg, make I chop. Omo, no fish for inside, but I go manage am. Abeg. No, no, no. Hungry wan kill me. Ah. Baby. Yes, dear. Baby. Yes, dear. Where's the food now? Your food is there and I drop it with water. Ah, ah. Oh, come, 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 come on, come on. This man too like wahala. Oh, yeah, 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 yeah. What now? Oh, bring the food. Where is the food? Ah, I drop food here now. Ah, with one pure water, I drop food for you now. Ah, am I dreaming? The food was there now. Okay, who carry the food now? Bring am now. The food was there. Bring am. Na you wey I carry the food put na here na. Which kind thing? I don warn you, warn you. Na you dey always tell me say make I dey put food for here. Me, I no get for my own house again. For my own house again. Na so my grandpa, my papa, na here they dey chop. That's why I put the food for here. Okay. Abeg, who carry food for this compound? Who carry food o? Oh my God, who's count? Ah, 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 oh. I put the food for here now. Wetin wan come turn me to mad woman again? No, no, no problem, no problem. Na here I put your food now. No problem, no problem. Hey, I no want wahala. No problem. I put your food for here now. Na me thief am now. I'm the one thief the. Okay, who come carry the food? Na here I keep your food now. With water wey you go drink. Ah! This Nigeria. E be like this house sef don tire person o. This na the third time wey food dey miss for this house o. Don't worry, sit down. I no fit sit down. Which kind thing be this one now? Na so person go dey for house now. Na person go come die for im house again. I will know who dey do this thing. No solution no, abeg, my husband, make we find solution now, abeg. I will know who dey do this thing. Okay, na by sit down. How? I will call my babalawo now. Abeg, call o. I will call my babalawo now. Oh, this one don tire person o. He go tell me This one don tire me for this house o. Call, abeg, call. Ah, man, no show for my own house again. I put food for here. I put food and water. If na so you dey thief am, I must know wetin dey sup today. Ah, call o, call.